Quando le persone si impiccano si sente questo rumore qua Bene carne fighetto Ora io ti insegno una cosa da conto un conto Ma torna a parlare con un uomo Che questo è un segreto Che fighetta che ora io ti insegno a ballare buono Se tu balli buono trovo un marito buono Se tu balli storto trovo un marito storto Vino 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 Ma piuttosto che stare tutto il giorno qua a bere la carta a giocare a carta Ma perché non te ne vai a Torino a lavorare la fiera E che amare le loro famiglie fanno così con te Piuttosto che fare stare da dispianziata Tu, tu, tu e tu Niente sale figlio di buttana Non mi facete parlare che sono mai fatto peccato stasera Buttana, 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 buttana No, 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 no Io non ci volevo stare a scuola con la maestra Allora non ci ho detto che era buttana Facesti buono Facesti proprio buono Perché tutte le maestre sono buttate Ora ti insegno a ballare buono E' vero? E non ci ho detto tutti a zia papina E ballare buono da mettere un territorio a mele E poi se un mascolo sta al vicino Tu picchetto è lontano Se un mascolo sta al vicino Sa al vicino Tu picchetto è lontano Se sta al vicino E chi lo sai Dici a dire No, no, no A zia papina non vuole Grazie a tutti